Maka dalam masjid nyang pertama na malaikat, nyang keudua dalam masjid na jén Islam. Geutanyong lé ureuëng, na jén Islam lam masjid? Na. Man pat tatanda, Teungku? Tatanda mudah that-that. Na ureuëng teungoh seumayang Jumat meugroe-groe teungeut. Teungku nyang baca khutubah, ipo i abah geubaca khutubah, i gobnyan nyang teungeut, ro i abah inan bak geuh. Itanyoe hék tasampaikan agama, i gobnyan hék geuuet batée incin bak teupak aki. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد. Neupeubeuet efek. Pujoe beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku, sering geusampaikan nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi ternyata na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang sering tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Beuôt neupeubeuet efek, neupeubeuet efek. Suson geuh tulông hana paih. Neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Andai kata hana lahé Nabi Muhammad, Allah neujanji dalam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata meunyoe kon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Otomatis andai kata Nabi Muhammad hana, hana geutanyoe. Meunyoe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang meulebihi daripada nikmat iman dan nikmat Islam, nyang keu geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, nyoe nyang luar biasa. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, maka tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Patéh bahasa Aceh, percaya bahasa Indonesia, iman bahasa Arab. Itulah nikmat iman. Patéh keu Allah, patéh keu Nabi, itulah amantu billah, amantu bir rasul, patéh meuiman keu Allah dan Rasul. Maka dudoe nibak nyan barô geuboh nikmat-nikmat nyang laén. Óh lheueh geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, geuboh nikmat rizki. Teumasok bak malam nyoe Allah geuboh bak geutanyoe nikmat ujeuen dan nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Maka deungon sehat dan keuseumpatan itulah geutanyoe hadir. Maka singoh tatanyong bak ureuëng nyang na di lam gapang nyoe, tatanyong na ureuëng nyang hana geujak dakwah, tatanyong na neujak bak dakwah, beuklam geuseuôt hana lôn jak. Peue hana sehat, geujaweueb kon hana keuseumpatan. Tatanyong sidroe teuk pakon hana neujak, peue hana keuseumpatan, kon hana keuseuhatan. Meunyoe meunan kareuna keuseuhatan dan keuseumpatan, maka geutanyoe meusapat bak teumpat nyoe. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang geutanyoe peumulia, gurée-gurée geutanyoe sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang geutanyoe peumulia, Teungku Imum Gampông beserta imam dusunnya dan imam rawatibnya. Juga yang terhormat dan yang geutanyoe hormati, Bapak Geuchik gampông geutanyoe, baik geuchik nyoe atau geuchik awai, beserta seluruh perangkat desanya, juga kepada seluruh unsur muspika meunyoe na hadir, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah dan seluruh jajarannya, ketua pemuda dan seluruh para pemudinya, hadirin wal hadirat, leubeh istimewa kepada nyang na di lam gapang, sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe. Geutanyoe nyoe mandum hasil malam nyoe, akhé tapeubuet malam nyoe beureukat keureuja sama walau tidak sama keureuja. Tanyoe hana musti beusama keureuja mandum. Nyang peunteng beukeureuja sama, walaupun hana sama keureuja. Keupeue takeureuja sama nyan? Untuk kebersamaan. Saboh contoh lagée ureuëng meu'en bola, na nyang danggun, na nyang stoper, geulandang kanan, geulandang kiri, di teungah na peunyerang. Watée ilôb, plum, ilôb lam gon gob. Watée grob-grob ureuëng hinoe ikheun meunang, meunang, hidup, soe meunang, hana ipeugah si Mae tukang peulôb. Soe meunang, ureuëng lam gapang. Jadi ateueh nama klub kemenangan walaupun nyang peulôb sidroe. Itu yang namanya kerja sama walau tidak sama kerja. Meunyoe beusaban mandum keureuja, hana mungken kiper-kiper beudôh jak peulôb soe jaga gon. Maka geutanyoe dalam pemerintahan lagée nyan. Teungku di balée geuseumeubeuet, Pak Geuchik geuatô masyarakat, pemuda nyang beukeureuja, Teungku Imum tugaih droe di bidang keagamaan. Bék sampai tanyoe aneuk muda, watée gotong royong teungku-teungku imum tayue grob lam lueng. Takheun bak teungku imum, lôb lam lueng, nak saban mandum, han jeuet preman-preman droe lam gampông. Geubeudôh teungku imum, geutreun di lam lueng. Watée meuninggai ayah geutanyoe, meugeupakat di teungku imum, keunoe jak mandum seumanoe manyét, bék preman-preman droe. Kiban taneuk seumanoe ramé-ramé. Meunyoe meunan na buet nyang ék ipeubuet lé aneuk muda, hana payah geupeubuet lé teungku imum. Tapi buet nyang geupeubuet lé teungku imum, galom teuntée ipeuék ipeubuet lé aneuk miet muda. Seumanoe manyét hana teuntée mandum ureuëng ék teungku. Awak nyang keureuja bak dor seumir, moto-moto geurubak ék irah teungku, tapi teuh seumanoe ayah bak gob yue seumanoe. Meunyoe meunan, ini yang dinamakan kerja sama walau tidak sama kerja. Nyang jeuet keu polisi, jeuet keu polisi, nyang jeuet keu camat, jeuet keu camat, nyang jeuet keu teungku, tapi mari kita ikat, mari kita kerja sama untuk kebersamaan. Hadirin yang dimuliakan Allah, bék panyang ratna lôn meupeugah. Malam nyoe bahagia that ureuëng gampông nyoe. Ureuëng gampông lam gapang nyoe sangat bahagia. Pakon bahagia? Nyoe pat kuburan nyoe. Oh, assalamualaikum ya ahlal kubur. Insyaallah wa ana bikum lahiqun. Ka bahagia ureuëng gampông nyoe, sebab lôn tuan yakin lam gampông nyoe lhée macam, adak teukeudi hana troh lhée macam, ét dua macam na. Na lhée boh teumpat lam donya nyoe nyang cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, yang disaksikan oleh malaikat. Lhée boh teumpat. Yang pertama, tempat yang cahaya tembus u langit yang disaksikan oleh malaikat adalah masjid. Walaupun brok that-that masjid nyan, hana musti masjid nyan beulagak that-that keudeh. Masjid nyan cukup brok, tapi al-masjidu baitullah. Masjid itu rumah Allah, artinya tempat kita mengingat Allah. Maka nyan rumoh Allah di dunia. Selain daripada Ka'bah Baitullah, masjid. Maka singoh, watée kiamat donya, Teungku, donya nyoe watée keuneuk kiamat, na teumpat nyang geupinah lé Allah, yaitu Ka'bah. Ka'bah geupinah lé Allah watée kiamat. Seuteulah bumi ini rata, mandum kabeh rata, geucok Ka'bah lé Allah geupeuduek bak sot. Bak teumpat idong sot, hinan geupeuduek Ka'bah. Di saat watée peuduek Ka'bah, Allah geubukalah blang padang mahsyar. Semua manusia akan berangkat menuju kepada satu tempat, maka geuboh nan mahsyar. Apa itu mahsyar? Artinya tempat dihasyarkan, tempat geupeusapat manusia. Manusia akan menuju kepada tempat yang terakhir, syurga atau neraka. Tapi sigohlom tamong syurga dan neraka, seluruh manusia harus melewati saboh titi yang namanya titi Siratal Mustaqim. Maka nyoe keuh nyang tabaca lé geutanyoe dalam Fatihah sabe-sabe teuh taseumayang, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Meunyoe tanyoe i donya nyoe lurus jalan, insya Allah titi Siratal Mustaqim pun akan lurus lewat geutanyoe bak titi Siratal Mustaqim. Di saat watée ka geubuka lom lé donya, donya nyoe lé Allah, donya nyoe ka fana mandum ka saré, Teungku, geupeuduek Ka'bah, geubeudôh malaikat, geutulak Ka'bah. Geutulak Ka'bah, teunyata Ka'bah han iminah, Teungku. Geubeudôh malaikat geucok ranté, geuranté Ka'bah. Ban peuet sudut Ka'bah geuboh ranté nyang sangat kong that-that. Lalu geumat ranté nyan geutarek lé malaikat. Watée geutarek bak ranté nyan Ka'bah, jangankan satu jengkal, siinci Ka'bah tidak pernah bergerak daripada tempatnya. Jadi Ka'bah han iminah, Teungku. Di saat han iminah Ka'bah ka hék geutarek-tarek lé malaikat. Malaikat bertanya kepada Ka'bah, "Wahai Ka'bah, pakon kah han meusiinci kaminah bak teumpat kadong nyan?" Apa jawaban Ka'bah? "Wahai malaikat, lôn han lôn minah siinci bak lôn dong nyoe. Sigohlom ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di tanoh suci nyoe, sigohlom ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di sampéng Ka'bah nyoe beusama lôn," kheun Ka'bah. Maka Ka'bah, malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah han item jak, ya Allah, sigohlom ureuëng nyang meuninggai di sampéng Ka'bah nyoe beurangkat beusama Ka'bah." Maka Allah geubri idin, ubena ureuëng nyang meuninggai di tanoh suci bangkét, mumat bak ranté nyan ban peuet boh sagoe Ka'bah, nyang meuploh juta manusia hinan beurangkatlah beusama Ka'bah. Ternyata Ka'bah menjadi sebuah kenderaan nanti di akhirat. Saboh. Nyang keudua, nyang beurangkat jeuet keu kenderaan masjid. Maka masjid ipreh geutanyoe bak titi Siratal Mustaqim. Na deuh su keunan? Ibeurangkat. Neupeubeuet beuet tu efek. Hana peubah ubeuet bacut. Ka? Masjid watée neuk beurangkat, masjid, Teungku, rupanya masjid juga berbicara, "Ya Allah, wahai malaikat, lôn nyoe han lôn beurangkat sigohlom ureuëng-ureuëng nyang cinta keu lôn, ureuëng nyang peugét lôn beurangkat beusama lôn." Maka geuhôi teuk lé malaikat, ihôi lé masjid. Soe nyang akan ihôi? Teungku Imum nyang seuring di masjid. Itu sebagai supir. Ku imum, ék u dalam. Meusi teukeudi lam gampông kamoe teungku Pak Geuchik jeuet keu imum, ma ék hei Pak Geuchik. Adak geuchik pih meunyoe dong imum, imum cit. Ihôi. Alèh nyan salom ihôi lé masjid. Ureueng nyang bangun masjid, peureunah geubloe keramik keu masjid, peureunah geubloe cèt keu masjid, peureunah geubayeue listrik masjid, peureunah geupasang lampu lam masjid, peureunah geuboh ie lam kulah masjid. Semua ureueng-ureueng nyan mandum ék lam, lagèe that mantong deh. Storing nyan ni. Beurangkat. Nyan neukalon. Eunteuk na ureueng watèe beurangkat masjid, watèe beurangkat masjid, geukheun, "Masjid ka preh lom." Itanyong lé masjid, "Pat tinggai neuh?" Geujaweueb, "I sampéng masjid rumoh ku." Ikheun lé masjid, "Hantom neujak-jak keu bak lôn." Geujaweueb, "Na, kujak tok èk sabe." Rupanya rumoh i sampéng masjid, geujak u masjid jak tok èk sagai karena WC gak i masjid. Maka ikheun lé masjid, "Droeneuh seuréng neujak u WC, ka keuh neupreh WC likot." Maka masjid itu Baitullah. Maka gampông meunyoe ka na masjid, ka gèt. Meunyoe ka lam gampông geutanyoe ka na masjid, ka geutreun, maka geutanyoe teuh tajak u masjid sunat tabi saleuem, walau masjid itu sunyi daripada manusia. Sunat bi saleuem, meusi kosong masjid, sunat bi saleuem. Tajak ju tadong, "Assalamualaikum." Pakon sunat tabi saleuem? Karena di dalam masjid itu tidak pernah sunyi daripada dua makhluk yang lain selain manusia. Yang pertama, malaikat. Maka gampông meunyoe ka na masjid, ka geutreun, maka hanjeuet kheun-kheun nyoe, "Peue masjid, peugah masjid raya-raya that, meu-ureueng tan di dalam." Nyan hanjeuet kheun. Teuma meunyoe masjid hanjeuet tapeugah, peue cit tapeugah stadion. Peue cit tapeugah teumpat futsal. Nyan peugah teumpat futsal, peugah stadion, itu maksiat. Nyan nyang raya maksiat. Pakon imeujudi ureueng di dalam. Maka malam nyoe lôn kalon. Mek len nan deungoe? Nyang pat na len sang badminton ni main. Ha, tapi nyoe sang hana pakai lé. Ha, nyoe keuh nyang salah nyoe. Jadi bak teumpat ibadat tapeugöt olahraga. Ubena olahraga uroe nyoe maksiat. Paleng kureueng teungku ibuka aurat, maksiat. Talo meunang judi. Nyan, na meutaroh. Meusi main badminton, bayeue-bayeue bola, judi. Bayeue-bayeue ie, judi. Judi bèk tapeugöt bak teumpat ibadat. Sebab bak olahraga hana ibadat, tapi bak ibadat na. Lôn tanyong bak droeneuh. Satu. Nyoe na meusu storing bacut, bang, nyang meuing-ing nyan puta tu. Su corong nyan, bang. Hai, tujuan olahraga keupeue? Ureueng geuolahraga keupeue? Beu iteubiet reuôh. Deungon alasan meunyoe iteubiet reuôh sehat. Nyoe kon. Hana musti iteubiet reuôh ngon olahraga. Meunyoe untuk iteubiet reuôh nyan mudah. Neubeudoh neujép ie beusu'um-su'um, iteubiet cit reuôh. Droeneuh ureueng inong, watèe tarek uroe neubeudoh neucok peunyampôh, neusampôh lampôh teungoh tarek uroe, iteubiet cit reuôh. Ureueng agam geucok cangkôi, geuceumangkôi lam uroe tarek, iteubiet cit reuôh. Untuk iteubiet reuôh mudah. Sidroe ureueng agam inong geuteumbon, teuh beungoh geucok geubeuet-beuet peurumoh di biro. Bak olahraga hana ibadat, tapi bak ibadat na, seumbahyang na olahraga apa hana? Na, rukuk, beudôh, iktidal, sujud. Hana iteubiet reuôh goe teungku. Neuolahraga meusi dua goe, neucok bola, neupéh, thuam ipéh keunoe, thuam neupéh keudeh, neuseumpom reket, iteubiet reuôh. Han. Padum goe payah tameu'en beu iteubiet reuôh. Siteungoh jeuem paleng kureueng barô iteubiet reuôh. Meunyoe meunan olahraga, olahraga siteungoh jeuem barô iteubiet reuôh. Aci seumayang siteungoh jeuem beu iteubiet reuôh. Seumayang siteungoh jeuem iteubiet reuôh. Teuma pakon han iteubiet reuôh, neupeudek kipah angén. Ci tôp pintoe-pintoe, tôp jeundela, peulon kipah angén, seumayang ju qadha seumayang meulimong ploh rakaat. Nyan ka reuôh teungku geuntot ipawa. Itanyoe jih alasan. Alasan hana logis, eunteuk tapeugah alasan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bak ibadat na olahraga. Leubeh-leubeh watée tajak u tanoh suci. Nyan tanoh suci mandum olahraga. Pakon? Tawaf keulileng Ka'bah. Keulileng Ka'bah nyan kon mangat ku tawaf nyan. Meutulak-tulak, meusak-sak, ateueh inan tujoh goe nyan rab sikhan uroe ateueh. Alheuh nyan tawaf nyan teungku hana jak meunoe biasa, agak plueng-plueng bacut. Olahraga. Alheuh nyan sa'i, sa'i lari-lari kecil, plueng-plueng cit, ai 500 meter taplueng-plueng lam meuseujid. Iteubiet cit reuôh, olahraga. Meunyoe meunan dalam ibadah nyan na olahraga. Maka hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe teuk keu ceurita bunoe, meunyoe meunan saboh gampông teuh na meuseujid ka geutreun nyan keuh. Leubeh gét. Na ureueng kheun keupeue meuseujid raya that hana ureueng seumayang, hana soe seumayang, tan keudeh na malaikat dalam. Watée geuneuk peutreun bala lé Allah, na malaikat, makhluk Allah nyang mulia na, hana jadeh bala rayeuk-rayeuk, trok bala ubeut sagai. Maka ci neukalon watée tsunami le that ureueng geuplueng seulamat lam meuseujid. Malah na meuseujid nyang hana bak binéh panté lagée ulée lé. Seulamat, pakon na malaikat di dalam. Maka dalam masjid nyang pertama na malaikat, nyang kedua dalam masjid na jén Islam. Geutanyong lé ureueng, na jén Islam lam masjid? Na. Man pat tatanda teungku, tatanda mudah that-that. Na ureueng teungoh seumayang Jumat meugroe-groe teungeut. Teungku nyang baca khutubah, ipo i babah geubaca khutubah, i gobnyan nyang teungeut, ro i babah inan bageue. Itanyoe hék tasampaikan agama, i gobnyan hék geuuet batée incin bak teupak aki. Meunyoe meunan dalam masjid ada malaikat dan na jén, maka tempat yang cahaya tembus u langét masjid yang pertama. Yang kedua, tempat lam donya nyoe cahaya tembus u langét, rumoh nyang na aneuk yatim. Ureueng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuk yatim. Artinya, aneuk yatim nyoe geujok bak pendidikan agama. Maka lôn tuan yakin gampông nyoe na aneuk yatim. Pakon? Karena bunoe bah lheueh santunan aneuk yatim. Soe po rumoh nyang na aneuk yatim? Rumoh inong janda. Ya kan? Rumoh inong janda nyan terbagi dua. Janda nyang meuninggai lakoe, otomatis aneuk yatim. Nyang keuh na nyang na aneuk yatim. Janda nyang meuninggai lakoe. Tapi janda nyang itinggai lé lakoe hana meuninggai, nyan janda bolong. Maka rumoh nyang na aneuëk yatim, cahya teumbus u langét. Nabi neukheun, Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," lôn beuseurta ureuëng nyang tanggong aneuëk yatim dalam syeuruga. Maka Nabi beungéh geuh keu ureuëng nyang hana peureumeun keu aneuëk yatim. Juga bukan Nabi saja, tapi Allah beungéh geuh keu ureuëng nyang hana peureumeun aneuëk yatim. Maka na ayat nyang sering tabaca, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ara'aital ladzi, tahukah engkau pendusta agama? Yukadzibu biddin, soe pendusta agama? Pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, mereka yang tidak mau menghiraukan anak yatim, wala yahuddu ala ta'amil miskin, mereka yang tidak mau memberikan makan kepada fakir miskin, mereka itu adalah pendusta agama. Meunyoe meunan Teungku, ureuëng-ureuëng nyang na péng uroe nyoe, aneuëk yatim deuk, beliau, dia adalah pendusta agama. Walau ka geujak haji meu-100 goe, walau ka geujak umrah meu-200 goe, tapi dia pendusta agama. Nyan kalon, han geutem bi bu aneuëk yatim dan fakir, maka Nabi neupeugah, Nabi sayang that-that keu ureuëng nyang sayang aneuëk yatim. Kenapa? Yang pertama, Nabi sendiri beliau yatim. Nabi aneuëk yatim. Ka, meunyoe meunan teumpat nyang keudua cahya teumbus u langét adalah rumoh nyang na aneuëk yatim. Nyang keulhée, teumpat nyang cahya teumbus u langét adalah rumoh nyang na ureuëng beuet Quran, atau rumoh-rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan rumoh nyan cahya teumbus u langét. Meunyoe meunan uroe jih kon Teungku, sidroe ureuëng lam gapang geubeudôh geujak u Medan. Watée geujak u Medan, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana, Pak?" Geujaweueb, "Kami dari Aceh." Itanyong lé awak Medan, "Di Aceh berapa banyak teungku yang ada di Aceh? Berapa banyak ustaz yang ada di Aceh?" Jameun ureuëng chik geutanyoe geujaweueb, "Banyak ustaz di Aceh sebanyak orang Aceh." Meusé ureuëng Aceh nyoe na 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku nyang na di Aceh. Kenapa? Memang ureuëng Aceh jameun sesuai deungon ikheun-kheun geukheun lé ureuëng tuha, Aceh teungku, meunyoe Meulayu abang, meunyoe Cina toke, meunyoe kafé tuan. Seuluruh ureuëng Aceh teungku, pakon rata rumoh na ureuëng beuet jameun. Lheueh mugreb rumoh nyoe Ar-Rahman, rumoh jih Idza Waqa'atil Waqi'ah, rumoh jih rumoh Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Rumoh nyoe hanjeuet geuseumeubeuet Quran, rata rumoh na ureuëng seumeubeuet alif ba. Nyan aneuk miet reutak-reutak nyoe ibeuet alif ba, nyoe alif diberi a, alif diberi i, alif diberi u, a, i, u, ba diberi ba, ba diberi bi, ba diberi bu, ba, bi, bu. Rumoh blah deh Abu Tausi, rumoh blah deh Abu Wali. Nyang ureuëng Aceh, teuh geuseumeubeuet ureuëng Aceh model bahasa Aceh, alif ipoh ba diberi ab, lagée nyan juga peurunoe alif ipoh ba. Ipoh, itu mupoh alif rupanya. Tapi watée keunong awak-awak Jawa nyang ka meukawen ngon ureuëng Aceh, beliau masih metode-metode droe geuh. Igat nyan model lagée ata droe geuh. Alif geubôk ba, maté. Hai ka ipoh ba, maté. Jadi rata rumoh na ureuëng beuet jameun. Ka tamat juh amma ibeuet Quran. Ka tamat Quran ibeuet masailai. Lheueh ibeuet masailai ibeuet bidayah. Lheueh ibeuet bidayah barô geucok geujak jok bak pesantren, barô beuet kitab Jamek Jawamek atau jameun geupoh nan kitab lapan. Nyan ban jameun. Jadi teungku hana that hék jameun. Uroe nyoe kon, teuset bak mai kon ka bak teungku ju. Di yah pi geulantoe geukheun teungku nyoe pat sinyak lôn, teungku peubeuet, ilôn teungoh lôn keumeung peugah laén rumoh. Bék lé na gasa bahasa lôn lagée. Hana, meunyoe dub nan hana gasa, ilôn pih hana kutu'oh peugasa lé. Maka uroe nyoe ci neueu rata rumoh meunan mugreb, lalée bak TV, lalée bak wifi, lalée ngon chip, lalée ngon nyoe, lalée, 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 lalée keudroe. Maka uroe nyoe nyang na ureuëng beuet seupo rumoh, nyan keuh balai peungajian gurée geutanyoe. Lôn tanyong bak droeneuh mi eu, ci neujaweueb sama-sama malam nyoe ngat muphom teuh. Meusi teukeudi sidroe ayah meuninggai, meuninggai sidroe ayah, nyang wajéb seumanoe ayah nyan, seumanoe manyét ayah nyan soe? Aneuëk. Bak Teungku Imum na wajéb? Hana. Meunyoe meunan nyang wajéb seumanoe aneuëk, aneuëk seumanoe ayah. Tapi teunyata watée maté ayah uroe nyoe, Teungku Imum itelepon. Keupeue? Ngat glah desya jih, icok desya jih, iseumpom ateueh kok Teungku Imum. Meunyoe meunan beumuphom aneuëk eu, beumuphom, nyan hana ka seumanoe desya kheueh, untông geutem seumanoe lé Teungku Imum, maka beuna peungeurtian keupada Teungku Imum. Bék sampoe lheueh seumanoe manyét mumat jaroe ju, Teungku Pidin leubeh kureueng, leubeh ata Teungku Imum kureueng ata jih. Mada 20 ribée, mada 30. Meunyoe dudub na nongkoh seumanoe ayah keuh kacok bak dor seumir kaba. Bak dor seumir 50 hana taitem. Tapi pakon Teungku Imum gampông droeneuh geutem 50 ribée ongkoh seumanoe ureuëng maté. Bak ipike gobnyan seubab ka jeuet keu imum. Padahai kon tugaih gobnyan, tugaih sidroe aneuëk seumanoe ayah, seumanoe ma. Meunyoe meunan gét that akai Teungku Imum geutanyoe, geutem tanggong bansaboh gampông lam gapang gobnyan tukang seumanoe. Boh meunyoe maté droe Teungku Imum, tem seumanoe lé awaknyan. Ka, ci neukalon ngat teuhah ulée teumalam nyoe. Tugaih aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe seumeubeuet peurunoe beuet bak soe wajéb seumeubeuet aneuëk? Bak soe? Bak ayah. Ayah wajéb peubeuet aneuëk. Lakoe wajéb peubeuet peurumoh, peurunoe peurumoh, cara meusuci, cara seumayang, cara manoe junub, cara manoe haid nifas. Wajéb ateueh lakoe. Wajéb lakoe geupeurunoe, wajéb ayah seumeubeuet aneuëk-aneuëk miet nyoe. Meuhana neuseumeubeuet aneuëk, neupeurunoe aneuëk neuh, neuduek-duek bak keudée desya neuh, neuduek neujak meukat desya neuh, aneuëk neuh hana neuseumanoe. Hana neupeurunoe beuet. Neubeudôh droeneuh neujak keureuja, neuéh malam, neuéh i rumoh lam desya neuh gara-gara aneuëk hana neupeubeuet. Neubeudôh uroe nyoe neucok aneuëk-aneuëk neujak jok ubak teungku. Watée ka geupeubeuet lé teungku, desya droeneuh ka glah ngon Allah. Desya seumeubeuet aneuëk kon desya droeneuh. Desya droeneuh hana neuseumeubeuet aneuëk, ka glah bak Allah. Pakon? Ka neuyue seumeubeuet bak teung. Meunyoe meunan desya droeneuh nyang khuet geuneuk teuet lé Allah 1000 thon lam nuraka, tapi ka geupinah lé Allah Taala gara-gara geutem teungku geuseumeubeuet aneuëk droeneuh. Nyang keujeuet ulée nyang na utak nyoe, pakék utak nyan bék keu lagak ulée mantong. Seumike utak nyan bacut keu teungku nyang ka desya geu aneuëk tanyoe, desya geutanyoe ka geugulam lé teungku, gét that akai teungku gampông droeneuh meunyoe kée na ilap. Kôb hék. Maka padum payah tabayeue uroe nyoe desya geutanyoe ka geutimang, ka geutem tanggong lé gurée-gurée geutanyoe. Padum payah taboh yum uroe nyoe. Droeneuh nyang ka kaya, teungku neuseumike bacut keu teungku nyang seumeubeuet aneuëk neuh. Droeneuh nyang hana kaya ubé mampu neubantu teungku. Wajar tajok péng 1 juta uroe nyoe desya geutanyoe geutanggong lé gurée. Tapi teunyata kon 1 juta teungku, 10 ribée sibuleuen geulakée lé teungku lagée geureupah aneuëk jok bak abah bui. Neutem kheun keu teungku macam-macam. Malah nyang khuet droeneuh neupakék utak ata nyan. Droeneuh nyang ka na péng neucok teungku nyang seumeubeuet aneuëk neuba umrah sigoe-goe. Neuba neujok tiket haji keu teungku, neu-eu teungku puta nyang hana neubantu teungku nyan geuseumeubeuet aneuëk droeneuh uroe malam. Kôb hék teungku. Seumeubeuet mahli ngon juhama teungku mangat that seumeubeuet mahli teungku. Mangat, walaupun yue kheun bak lôn ngon jeuet ku. Tapi lôn yakin mangat. Pakon mangat? Ureuëng nyang pernah, nyang beuet mahli nyoe ka pernah ibeuet kitab Yanah. Yanah peuet boh jilid. Meunyoe tapeugah sithon-thon saboh Yanah, 4 thon. Meunyoe tapeugah sithon dua boh kitab, 2 thon pernah ka ibeuet Yanah. Meunyoe jih ka peureunah ibeuet Yannah, berarti ka peureunah ibeuet Bajuri. Bajuri dua boh jilid, hinan pih ka peureunah sithon. Meunyoe jih ka peureunah ibeuet Bajuri, tapeutreun u yup, ka peureunah ibeuet Matan Takrib, ka peureunah ibeuet Safinatun Najah, ka peureunah ibeuet kitab Awame, maka ureuëng seumeubeuet Mahli hana hék, jih ka rayeuk. Lagée geutanyoe mengajar mahasiswa hana hék, Teungku. Pakon? Ureuëng ka muphom. Adak tadot tinggai tageureuhem. Muphom, Teungku. Tapi nyang ubé-bé ôk nyoe, Teungku, aleh ba nyan hana muphom sapeue, kon tageureuhem, manök bom tatik watée hana muphom. Kok pahé? Tét tayue kheun, kheun laju, ikheun laju, mata laén. Tét takheun seungab, iseungab mandum. Hana tu'oh peugét. Lôn ka lheueh lôn peubuet nyan jameun, maka kutu'oh. Ka kheun, teungoh takheun blah ranoe, taduek blah ranoe, seuôt blah ranoe, Teungku, ka icok Quran lôn. Jok Quran gob, imeusut blah ranoe, Teungku, ka isilak jakrong lôn. Bék ka silak jakrong gob, seuôt blah ranoe, Teungku, sakét ié. Ka beudôh ka jak laju lé baga bacut, bruh itreun. Nyan lheueh itreun ijak bak toh ié nyan, kan itoh ié, Teungku, imano lam kulah. Bah iék ka bulut, bajée ka bulut ija. Kok susah teuh. Ukeue singoh ilakée lom, "Teungku, sakét ié," hanjeuet treun, baroe ka kapeungeut lom. "Teungku, sakét that, Teungku," hanjeuet treun, hinan toh, brat itoh, leubeh beureumasalah lom. Payah tagulong tika, tarah balée gara-gara jih ma, ka hanjeuet taseumayang itoh ié inan. Taneuk poh tanggong, tacok. Meunyoe jameun Teungku jeuet tapoh geureubang-geureubong, tacok aneuk miet, bung muyueb tati. Uroe nyoe ka meulanggar HAM. Isi HAM limpak nyan sabe meulanggar jih. Nyang paih cit isi HAM nyan teuceuka. Isi HAM nyan pih hana jeulaih. Watée tajak tatanyong bak si HAM nyan, ipeugah bak si HIM. Tatanyong bak si HIM, ijaweueb hom. Nyang keujeuet tidak pernah jelas masalah. Di Indonesia pernah jelas masalah HAM? Hana, baroesa Habib Rizieq peugah meulanggar HAM, nyang laén nyang kasus pornografi ini itu pulan buleh, hana sapeue pih. Maka Munir Kontras jameun ibeudôh ineuk jak u Belanda, ineuk peumasalah HAM di Aceh. Atas pembunuhan DOM di Aceh, ineuk jak u Belanda, trok sikha rauh iracon jih lam kapai. Sampai uroe nyoe seungab masalah, habéh-habéh. Nyan awak nyang keuneuk peugöt HAM maté hana soe tuntun. Maka meunyoe ipoh lôn malam nyoe brat lom meusapakotan. Maka yakin keu lôn kèh, ujeut that peugah rot nan pih. Sebab hana soe bela aku. Maka hadirin yang berbahagia, ka hék cit taseumeubeuet. Nyan keuh maka tanyoe pakai utak bacut seumiké keu Teungku. Bèk tapreh bulanan tajok keu Teungku. Tena leubeh bacut, neucok neupasoe lam amplop, atawa neujak bak Teungku, Teungku nyoe pat keu ié nyoe Teungku. Sigoe-goe droeneuh nyang meukat, neucok ija krông, nyoe pat ija krông barô ngon neuseumayang Teungku. Neu-eu peurumoh Teungku peue tan, neucok ija-ija teuleukom sigoe-goe, nyoe keu umi Teungku. Nyang meunan barô, nyan ék taseumeubeuet aneuk-aneuk. Meuhana nyan lé cuku neujak lé. I kamoe bak meupiké pahala sagai Teungku, nyan keuh maka gèt that akai gurèe-gurèe droeneuh nyang na inoe geupeugèt balèe-balèe geuseumeubeuet. Droeneuh malam bak keudè kupi neuduek neunonton bola, Teungku weh, poh 10 malam barô geutreun. Masya Allah. Maka tempat yang bercahaya tembus u langèt adalah tempat beuet. Dalam sebuah hadis Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat, idza marra muta'allim, apabila lewat aneuk miet beuet lam saboh gampông, aneuk miet beuet, kon ureueng seumeubeuet. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman, Allah geupinah azeub 40 uroe. 40 uroe mim maqabiri tilkal qaryah. Daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan, ureueng lam kubu nyoe pré azeub gara-gara lewat ureueng beuet. Pakon ureueng beuet geupeumulia lé Allah? Gara-gara geupeumulia ureueng beuet, geupeumulia ureueng laén lé Allah. Ék nyoe meunan Teungku. Hai, nyang pat na peulisi nyoe sajan. Ci neutanyong bak peulisi nyoe, meusi teukeudi idrop droeneuh Teungku ipasoe lam peunjara kasus narkoba. Nyan troh keudeh ipoh neuh lam peunjara geurubam, geurubum, geurubam, geurubum ipoh droeneuh. Teungoh ipoh droeneuh geutamong gubernur bék tapeugah Jokowi. Siap geutamong gubernur geujak blusukan nyoe bahasa Jokowi. Geutamong u dalam gubernur, ijeuet poh ureuëng laén dikeue gubernur. Teudong sipir, teudong peulisi, geutamong gubernur ngon Kapolda dalam. Ubena peulisi laén meunoe teugleng Teungku, siap. Nyoe watée ka siap Teungku hana meugrak, ya siap. Ikab ijamok payah peutheun. Nyoe meunan jih keu peulisi, cit nyang pat na peulisi. Teuma meunoe Teungku hak gatai, han jeuet garo. Teuma na hana lôn tanyong lom, meusi sakét ék cirét paki ya. Sebab ék cirét nyan hana deungoe sapeue. Ék na payah toh lé leue. Nyang keu ilong reuncana keuneuk tamong peulisi, nyang keu bak kuseumiké nyan hana jadi. Ka? Meunyoe meunan gara-gara itamong Kapolda, gara-gara itamong gubernur, ureuëng rayeuk, ureuëng laén pre hai jeuet poh Teungku. Siap teudong ureuëng laén mandum hai jeuet poh. Meunyoe itamong Jokowi Teungku, sibuleuen teuk ineuk jak Jokowi, peunjara ka abéh gleh mandum, harus bersih semua, presiden masuk, mandum gleh, hai jeuet poh, tahanan gleh-gleh hi mandum, pakon hai jeuet poh hi ureuëng rayeuk. Meunan Allah geupeugah tanyoe Teungku, gara-gara lewat ureuëng beuet, pre adeueb ureuëng lam kubu. 40 uroe lewat ureuëng beuet. Meunyoe lam gampông tanyoe cit na ureuëng seumeubeuet lom, masya Allah, total pre ureuëng lam kubu. Nyang ureuëng lam kubu ureuëng kuat teupeu pih. Keudroe, meunyoe na jaringan wifi, mem-mem Facebook kadang kiamat. Soe nyang han patéh malam nyoe, nyang han patéh soe? Ci tunyok jaroe sigoe. Lôn Teungku han kupatéh, neutre maté, neu-eu neuteh nyoe. Meunyoe kon teuk neugisa lom nyang peugah bak lôn. Janji Nabi nyan. Meunan geupeugah lé Allah. Udeb tanyoe Teungku meunoe geupeugah lé Allah, ci neukalon. Hebat geutanyoe gara-gara hebat ureuëng laén. Mulia geutanyoe gara-gara mulia ureuëng laén. Maka dalam udeb nyoe tanyoe beuna istilah ureuëng meu'en HP, beuna konek. Takonek bak gob, tanyoe hana pulsa, konek bak gob. Tanyoe hana paket, jeuet konek, na hotspot bak gob, na wifi konek. Meunyoe gob na pulsa, tanyoe na pulsa. Gob jibuka, tanyoe jibuka. Tapi beuna konek bak gob. Tanyoe hana mulia Teungku, meungon ngon ureuëng nyang mulia, mulia tanyoe. Meusi droeneuh lam gampông, lam gapang nyoe hana mulia, hantom peureunah jaroe droeneuh icom lé gob. Neukalon ureuëng nyang seuréng icom-com jaroe soe lam gampông nyoe. Meusi sideh Abu Lé Titi Teungku, asai geujak Abu Lé Titi iteugom lé ureuëng icom jaroe. Nyang keu sampéng Abu ju neujak. Neumat ju bak jaroe Abu, lheueh neucom jaroe Abu, neumat ju ho nyang geujak Abu. Ban geujak Abu siap lam kawan ramé, iteugom jaroe Abu, icom ju lé gob. Droeneuh sampéng Abu, neujok ju jaroe droeneuh. Nyang neu jaroe-jaroe droeneuh icom. Jaroe Abu lhée goe balek-balek, jaroe droeneuh dua goe balek cit. Sira icom nyan neuniek lam até, mubuet, mubuet. Tapi beukonek. Tapi di saat konek itu putus, singoh Abu Lé Titi geujak sidroe teuk, itanyoe ka keu Uyu Titi bék tajak sidroe teuk. Nyan hana soe turi teuh lé, maka seringlah konek dengannya. Meunan udeb tanyoe. Tanyoe aneh Teungku geupeugah lé Allah. Nyoe tanyoe mandum na teunaga nyang luar biasa geupeugah bak tanyoe lé Allah. Tapi kalau kita tidak tahu cara memanfaatkannya, han jeuet tapakée teunaga nyan. Maka bak tanyoe na peuet faktor geupeugah lé Allah. Ie, apui, angén, tanoh. Maka na ureuëng nyang jeuet geupeuteubiet apui bak jaroe. Rupanya bisa geubangkitkan apui nyan. Na ureuëng teugeupeugat meunoe ipo angén. Angén nyan geuteungoh pakée. Maka bak tanyoe na teunaga, tapi tanyoe han tateungoh pakée. Lôn tanyong meunoe, ci neu-eu beuh, nyoe lakée meu'ah cuntoh, lakée meu'ah Pak Geuchik. Nyoe duek-duek Pak Geuchik, Teungku Imum nyang pat ureuëng nyang duek bak teras nyoe, meusi nyoe duek ureuëng nyoe. Simeter teungoh pageue, ék neugrob droeneuh. Manyang pageue simeter teungoh, ék neugrob. Han, han. Padahai na teunaga bak gobnyan. Tapi karena hana geutuoh konek, nyan simeter teungoh han ék geugrob. Tapi di saat geutuoh konek, 2 meter leupah geugrob. Kiban cara Teungku, ci peuduek asèe pungo saboh yue lé likot. Meunyoe ilét lé asèe pungo, 2 meter leupah tagrob. Meunyoe ipeulét lé tsunami 4 meter, ék tagrôp. Meunyoe ilét lé aneuk beudé AK-47, 6 meter leupah. Maka na ureuëng watée ipeulét, watée darurat militer, lam bak trieng lewat geuplueng, padahai trieng meuduro. Malam teumbos geuplueng, singoh geugisa geujak eu, rot na kuplueng beuklam. Nya meunan. Jadi beuna konek. Sidroe ureuëng inong mulia geupeugah lé Allah, ureuëng inong mulia peue hana? Mulia. Pakon mulia? Bak ureuëng inong nyoe na saboh beunda geupeugah lé Allah nyang lagée sifeuet Allah. Peue sifeuet Allah? Rahman dan Rahim. Rahim nyoe sifeuet Allah. Nyoe. Maka bak ureuëng inong na geuboh nan Rahim. Ureuëng inong na Rahim, bak tanyoe hana. Bak kamoe agam hana Rahim, tanyoe na Rahman. Ka? Na deungoe mantong mi? Bak ureuëng inong na Rahim, maka Rahim itu satu tempat yang mulia. Maka ubena kamoe ureuëng agam pernah piôh bak Rahim nyan. Nyan bak Rahim nyan piôh. Watée bak Rahim nyan peue tapajoh watée nyan, mandum manusia watée nyan nyang tapajoh adalah menstruasi. Maka sidroe ureuëng watée mumè teudong hé bahasa Aceh. Pakon teudong hé hana teubiet hé watée mumè, karena hé ka mulai tapajoh tanyoe. Meunyoe meunan makanan geutanyoe ternyata semuanya sama walaupun di donya laén. Di donya nyoe uroe nyoe bah ipeutaba peue ayam penyet, ha ék, ipeutaba jih ha ék. Rupanya watée lam rahim mandum pajoh hé. Teungku pajoh hé, peulisi pajoh hé, geuchik pajoh hé, pokok jih meuhé-hé mandum. Ka? Maka ureuëng inong nyoe mulia, tapi supaya hidupnya lebih mulia, maka harus connect dengan barang yang mulia. Contoh, sidroe ureuëng inong geumeukawen lakée meuáh ngon toke. Ureuëng inong nyan pasti hei lé gob peurumoh toke. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon bos, pasti hei ureuëng inong nyan peurumoh bos. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon peulisi, pasti hei peurumoh. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon guru, pasti hei ibu guru. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, peue hei lé ureuëng? Ha, meukleh goe. Peue jeuet hana nyambung. Kenapa dipanggil ummi? Ummi itu seorang ibu, ibu itu seorang yang mulia. Pakon mulia gobnyan? Rupanya lakoe geumulia. Maka di saat geumeukawen ngon teungku pimpinan dayah, ihei ummi. Tapi ummi itu, meunyoe geumeukawen ngon bos, ék cocok tahei ummi bos. Meunan geupeugah lé Allah. Contoh nyang paleng toe, nyoe lôn peugah contoh-contoh, nyan hana payah peugah lé, enteuk kan tu'oh keudroe nyoe, saya kana contoh. Kah nyang peugah-peugah balek u likot nyan. Nyang kubu likot. Kuburan, kuburan. Treun ju keudeh, treun, treun. Bèk duek nyan kuburan i miyueb, nyan na ureuëng syik tanyoe nyang mulia, nyang kadang Abu Imum syik masjid i miyueb. Gurèe-gurèe tanyoe lam kuburan tanyoe watèe taduek hana gèt. Ya, treun, treun yub, yub. Hana peue duek ju bak seumén, bak kuto keudeh ma keu seumeurah pun na kah. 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 Hai mi, ci neukalon lôn peugah. Neu beuh. Undangan ureuëng meukawen, undangan, kartu undangan nyan, nyang undangan nyan, na mulia undangan? Nah, walaupun na gamba, na gamba linto ngon dara barô, bak lheueh pre-wedding, na bak neuheun ka meujungkat laki u langèt. Ya kan? Tapi undangan nyan bila trok bak tanyoe paleng tabaca seupo aneuk pat gampông pu tanggai sagai, ka nyoe mi. Meunan lheueh tajak tacok sab uroe nyoe tajak, abéh nyan tacok undangan crup tageulawa. Tacok tasampôh broh-broh, tasampôh èk manok tageulawa. Hana 100 ribèe ipeugah undangan, ternyata hanya bisa kita sapu tai ayam, sampôh èk manok sagai. 100 ribèe. Tapi bismillahirrahmanirrahim mulia peue hana? Ci cok bismillah tuléh bak undangan nyan, jeuet cok undangan nyan sampôh èk manok. Meunyoe neusaja neusampôh èk manok na bismillah, murtad, kon tingkat dosa murtad. Pakon melecehkan nama Allah. Maka di saat ka meutuléh bismillah, payah cok undangan nyan peuduek beumanyang, bèk igilha-gilha, bèk ibloh-bloh lé aneuk miet. Maka ka mulia undangan. Kon undangan mulia, bismillah itu mulia. Ya. Maka beuna kait. Kulét leumo hana mulia? Hana. Tacok kulét leumo lheueh tacayeng leumo talhat bak pageue, beungoh talhat seupôt ka ipeurae lé asèe. Tapi cicok kulét leumo rhah beugleh adèe beutho peugöt keu lapék Quran. Di saat Quran poh 3 malam ibaca lé gob icôm, pasti kulét-kulét leumo icôm. Bah icôm Quran, meucôm kulét leumo. Pakon? Kareuna ngon i Quran. Nyan ngon peunteng beugöt. Tapi ci neucok kulét leumo nyan neuikat keu tambo i meulasah, poh 3 malam ipoh lé gob. Geurubum, geurubum, geurubum ipoh tambo. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo, itanyong keupeue poh 3 malam neupoh lôn. Geujaweueb lé ureueng poh, "Sawo hai bangai." Man dak sawo keupeue neupoh lôn, geuseuôt ka meungon lom ngon tambo, ci ka meungon ngon Quran. Meunyoe meunan asai salah meungon meuramah teuh udép. Maka hati-hati piléh ngon. Aneuk muda meungon beugöt ka meungon, meungon ngon ureueng beuet, meungon ngon teungku, meungon ngon ureueng tuha, ngak tuha akai keuh meutuah. Meunyoe ka meungon ngon awak meukat sabu-sabu, hana ka meukat, tapi teuilét awak sabu-sabu kah payah plueng. Ka meungon ngon awak meu'en chip, ikah hana ka meu'en chip. Ka duek sampai, tapi kah-kah roh keunan. Nyan, mita ngon beugöt, bang ka eu ngon hana paih atrek. Meunan tanyoe bu. Nyan, hadirin yang dimuliakan Allah. Iji meunurot ngon. Ka, ci neukalon beu meunoe lôn peugah. Saidina Ali karamallahu wajhah. Nyoe dan tapeugah keu ceurita lahé Nabi nyoe meukait mandum tu, meusangkot-sangkot, meusangkot-sangkot sampai trok bak lahé Nabi. Insya Allah lagèe amanah Pak Geuchik meunoe. Poh 3 geuyue piôh nyoe Pak Geuchik. Nyoe, droeneuh cit teunang até beumeulinggai lôn. Geupeugah lé Pak Geuchik, awak droeneuh ka sép deungoe. Droeneuh ka sép deungoe, lôn han sép deungoe, kiban kiban cara. Ilôn meubeuklam hana lôn éh. Ya, bukai lé. Ha, maka malam nyoe na kursi-kursi empat, nyang meunyoe teukeudi han ék lé enteuk, tayue geusé kursi, duek peugah. Ha, sebab mudah untuk meuteumé kursi nyoe hana payah peugah partai. Ka? Saidina Ali karamallahu wajhah, Saidina Ali nyoe nyang pertama sahabat Nabi. Nyang keudua, meulintèe Nabi. Jadi meulapéh nyan. Pakon? Karena peurumoh Saidina Ali adalah Siti Fatimah, aneuk Rasulullah. Meunyoe meunan Saidina Ali meulintèe Nabi, sahabat. Jadi sahabat-sahabat Nabi nyoe kasyaf. Nan tu'oh kasyaf. Kasyaf nyoe geupeugah lé Allah, ureueng-ureueng nyang ka hana desya, ureueng nyang meudesya mantong, bila ka geupeuamphon desya, bisa kasyaf, apalagi ureueng hana meudesya. Nan tu'oh lé kasyaf. Kasyaf nyoe bisa meulihat jauh keu depan. Meusi keuneuk keujadian, sibuleuen teuk uroe nyoe ka muphom. 10 thon teuk ukeue uroe nyoe ka geuteupeue. Na tom neu-eu Teungku Syik Tanoh Abée jameun geupeugöt riwayat akan troh masa kiamat donya singoh keudè meubanja, geupeugah lé Abu Tan Syik Tanoh Abée jameun. Akan teudong keudè rata dusun, rata simpang. Uroe nyoe ka troh, uroe nyoe troh. Dan geupeugah lom keudè watèe nyan keu seuring that tutong, uroe nyoe ka keujadian, tutong sagoe nyoe, tutong sagoe jih, watèe keuneuk kiamat. Dan seuring teujadi geumpa, i Banda Aceh pajan nyang na geumpa, siat-at kali geumpa geupeugah lé Allah. Nyang ka troh nyoe, ata jameun geupeugah. Akan teujadi prang syedara ka troh, ku sabe-sabe keudroe-droe tamuprang. Mandum itu sudah lama jameun geupeugah, tapi hari ini teujadi. Itu namanya kasyaf. Nyan neukalon ureueng nyang na desya, hai, meusti tapeugah abu-abu nyan keu na desya awai. Tapi kareuna le lakèe amphon bak Allah, bisa geupeukasyaf lé Allah. Na pernah lôn tuan deungoe Abu almarhum, Allahummaghfir lahu, Abu Ibrahim Waila. Abu Ibrahim Waila bak saboh uroe geucok gapu tuléh geujak bak keudè Meulaboh Teungku, geuceue bak bintéh keudè geutuléh. Geumat gapu geutuléh, cuap geugaréh bak bintéh keudè Teungku, timang keudeh. Lagèe teuboh beuneung, lagèe teuboh taloe timang. Rupanya dudoe padum uroe keumudian, ié ék ié banjir, nyang keuh éh garéh abu nyan, éh nan ié ék ié. Rupanya awai ka geuteupeue lé abu, itu namanya kasyaf. Nyan. Sidroe ureueng nyang berdosa, apalagi manusia itu tidak punya dosa. Lôn tanyong bak droeneuh, na manusia nyang hana berdosa? Hana? Ya, ni salah. Ternyata cukup ramé manusia nyang hana berdosa na lam gapang nyoe. Tanyoe sabe tapeugah tidak ada manusia yang tidak berdosa. berdosa. Tapi na manusia yang tidak berdosa, soe? Aneuk miet ubeut nyang galom taklif. Keunoe contoh mangat lôn tunyok nyang duek bak tameh nyoe. Nyan derajat jih saban ngon derajat malaikat. Kenapa dia tidak punya dosa? Lôn ngon jih gét that jih. Leubeh gét jih. Pakon tanyoe peunoh deungon dosa. Jih hana meudosa. Maka aneuk miet nyang ubeut nyoe, Teungku, nyang galom taklif, mereka tidak punya dosa. Maka geupeugah teukasyaf lé Tuhan. Dan Tuhan kasyaf. Na keujadian ureuëng, Teungku, asai geuneuk jak u kantô beungoh geujak meungajar, gobnyan geucok aneuk geupeumaén ngon honda ilée, geupeuduek bak honda, geuba u keudè, geubloe makanan, geucok aneuk miet, geupeuwét-wét siat, barô geujok bak mai. Watée geuneuk beurangkat, geukheun bak aneuk, "Bapak pergi dulu ya. Dadah, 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 kiss bye. Muah!" Nah kan? Nah, ternyata bak siuroe, Teungku, lheueh lagée nyan cit geujak bloe makanan geujok bak mai, imawa. Geubeudôh geucok, geupeuduek lom ateueh honda, geujak peumaén lom, rupanya mantong imawa. Geubloe kueh cukôp le, mantong imawa. Geucok geujok bak mai, ka peutamong u dalam. Geucok lé mai, jitarek jilbab mai, iklok muka-muka mai, teubiet darah muka mai. Rupanya ineuk seutôt ayah. Ayah jih geuplueng i rumoh, Teungku, geubalap honda aju. Pakon meunyoe nyoe hantom beureukat. Geubeurangkat, ternyata paih bak simpang tujoh atau troh keudeh geuteubiet, itajo moto saboh, meunyoe daih-daih jih keudeh Kurnia, puam, ipok hinan meuprek-prek meulinggai. Daerah Lambaru na ipok. Rupanya aneuk nyoe ka bunoe, ka imoe, ineuk peugah bak ayah, "Ayah, bék neujak, Kurnia ipreh droeneuh i Lambaru." Tapi hanjeuet ipeugah, iteupeue hanjeuet ipeugah. Tapi di saat watée ka jeuet ipeugah, geubalek lé Allah, hana iteupeue. Watée ka jeuet tapeugah, nyan hana iteupeue lé. Pakon? Meunyoe hana geubalek meunan, leubeh hanco lom. Meusi aneuk miet iteupeue jeuet ipeugah, anco ma ngon yah. Pakon? Teuguwoe yah ipeugah bak ma, "Mak, ayah kan bali tuka-tuka lumbôi WA ngon mamak barô." Aneuk manyak BO, aneuk manyak BO umu barô 2 thon. Ipeugah lom, "Ayah, ayah, mamak pih sang-sang ka na ayah barô. Beuklam simalam beungoh inbox." Nyan meunyoe ibuka rahasia ayah, ibuka rahasia mai, nyan taloe listrik, Teungku, kon bak meusén cuci meuculok, lam punggong jih taculok. Maka di saat watée ka jeuet peugah, hana tateupeue, geubalek lé Allah. Bék roh buka rahasia gob. Maka na ulama nyang model kasyaf, han geupeugah bak gob. Han geupeugah. Ci neujak keudeh daerah Ulée Glé na Abu Kuta Krueng, nyang meusi na gadôh taron macam-macam, nyak tanyong bak Abu, "Abu, yue kalon." Han geu-eu taron. Hék, neuteumanyong neupike Abu ka teungeut, padahai kon. Han geupeugah, meuwateueh na han geu-eu. Nyan, pakon geuteupeue akai na. Meusi geu-eu taron roh geukheun, hana manoe junub lom, ya Allah. Ho taneujak lam kawan ramé. Maka ulama-ulama geuduek keudroe sab, mata geupet, nyang kon geupet Teungku, macam deuh geukalon. Ya, teuma hana geupeugah. Ya, meunan geupeugah lé Allah kasyaf. Ya, tapi hana mandum, bék salah. Bék enteuk ban keuneuk imum ka teungeut geuh nyang kasyaf. Kon, meugroe-groe hana geuéh beuklam. Bék enteuk ban keuneuk ka Teungku Imum ngon Pak Geuchik bandua teungeut nyoe sang kasyaf jih. Rupanya hai meujaga lé ka jula. Boh ka peubuet ka keunan. Ka. Nan teupeue lôn peugah. Nan teupeue lé ka. Teungoh lôn peugah cerita Saidina Ali itu kasyaf. Sahabat-sahabat Nabi kasyaf. Rupanya di masa Saidina Ali itu ada Saidina Umar, Utsman, Abu Bakar. Ternyata, Teungku, Saidina Ali seseorang yang sangat luar biasa beuhe. Beliau adalah seorang pemberani. Beuhe that-that Saidina Ali. Saidina Umar beuhe cit. Tapi bahasa tanyoe ureuëng Aceh, meunyoe bahasa kamoe ideh, lheueh beuhe kha. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.